Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bele, sang yang rahina yang kurung wujud. Dikarenakan kamu main dua, pasti nama main bentun. Nyawa benar? Betul. Assalamualaikum akhirnya dokti. Cakep. Baca ulun rawi patun ulun ba. Cakep. Kena ke kisah ba akhirnya dokti. Cakep. Kisah ke santri di Darul Huda. Betul. Asrama Putra Rot Damangku. Gila. Wahai Abun Rot Jalan Raya. Betul. Asrama Putra Tora Pineh Abun. Betul. Sinan ke langsung tak kalon nyata. Ya. Di Nagan Raya, kota yang indah. Cakep. Lautan megah secantik rupa. Cakep. Di santri Putra letak yang gagah. Cakep. Dalam sejarah kena nyata. Cakep. Ya. Nyo bapak kayan lepas dat mewah. Ya. Hijau dengan merah memacam warna. Betul. Yang pakai turban, ya Masya Allah. Ya. Mulia melimpah almarhum Abu Mustafa. Ya. Ngan santriwati lebih tak cedar. Cadar babah ke getok pibi. Oh pih si gagal kena gelangkah. Tujuh babah di kaum santri. Menansit kure sino di daya. Bila. Lepas dat gagah ke jam yang hana. Betul. Dengan peraturan sangat ke papa. Yang jelas. Laksana perintah aturan ke jaga. Yang betul. Etno kemantong pantun don rawi. Mahayaki ni mbak kaum lingkar. Dikarenakan patun PKB nyo pasti tak sambung dengan lagu. Nyo benar? Betul. Peraturan ran. Betul. Dino kamu tamah peraturan ran. Betul. Peraturan ran. Betul. Peraturan. Dino ka setor hafalan, anak setor hanya ikut ujian. Yang jelas. Cukup sayang, cukup bersayang, menyo hanjut ikut ujian. Kena banget. Kisah ke anak daya cukup mesepit kameruah. Betul. Menyo hanjut ikut ujian, tak tahu kampung jauh belang. Yang jelas. Menyo datang ke alasan anak hitam dalam pikiran. Betul. Wadah sebut ke setor hafalan yang melanggar cukup bersayang. Betul. Yang hanya melanggar cukup bersenang setor hafalan. Betul. Wadah malam pi setor hafalan, boleh malam baru piu. Yang jelas. Gara-gara setor hafalan, wadah subuh kena ije Mekah. Aku arsal. Cukup sedih. Baru taik nang soprot. Aku arsal. Miodi wate dua tak bergahaba gelak esok. Gumusa. Di awak dalam kepikiran kehafalan. Yang jelas. Hai fikir pai hawo gampung medala ko rada juro. Betul. Bak fikir ke ujian hafalan golong puno. Betul. Cukup sayang, cukup bersayang, sakit ule mempikiran. Yang jelas.